media friends rokno. Tini 3 tarik February 2023. Phainai attack khlai paimani ba Ani kaisa pura swnam phano se hamla kha, aswk khe sabai kwlangma. Aroni theke prior permission nawi ani tini as a Takarjala, 12 Takarjala ni candidate hisabe twi botolo campaign, door to door campaign ni kaisa program tongmani. Mairok jotono saklai. Hwnkhe aroni thani prior permission nawino campaign chengmani tini. Saklai kwlangbai khe borok. Hwnkhe ang 12 tani simi tini campaign chengkha. Muirok. IPFT BJP je candidate hisabe ani logi tongo tabuk chini ani 12 Takarjala constituency ni IPFT BJP ni candidate ni tabuk election ni convener chini borom gwnang takhuk Nirmal Debbarma. Ani yang bwkhak tongo ani election ni agent chini Mongol, takhuk Mongol Singh Debbarma, bo BJP ni khoroksa adong. 12 tani simi chwng campaign chengkha. Hwnkhe campaign khub shantipurno bhabe chengwi tongmani. Dui tinta kami coverage khaiwi, charta kami coverage ni pore chwng campaign ni nongkhorwi khub shantipurno bhabe campaign khai tongmani. Ani tini campaign ni je area abo hwnkhe West Ratanpur tei East Ratanpur. Hwnkhe chwng khub shantipurno bhabe no campaign khaiwi tongmani. Phiya Sithagur kaisa kami, aro campaign paiwi chwng campaign ni nongkhorwi ta kaisa bwkhak thanani hinwi tongphuru. Ani logi o prai ani supporter, tabuk BJP ni leaders, IPFT ni leaders, tei chini workers rok prai 60 theke 70 jona ani logi tongmani. Hwnkhe Sithagur hai kami o tokon tei chwng campaign pai nongkhorkha. Hwnkhe chini logi security tongo, Takarjala thanani OC bo tongo. Hwnkhe amo hai jora o kisu Mothani duskritirok chwngno lama kasukha. Hwnkhe puila phuru police rok borokno onek mana khaikha. Hwnkhe chwngbo police rokni je dagimung moteno chwng niyom shrinkhola mote discipline khaino chini je campaign Sithagur kami o campaign paiwi chwng ta kaisa jaga thana hinwi tongphuru borok chini uproi chwngno atkinani bagwi, chwngno attack khainani bagwi borok prostut. Hwnkhe emonki omo hai obostha wngkha, police rok porjonto borokno mana mani manliya. Hwnkhe chwng chini usluwi, chwng sak katiwi, chwng campaign yang onyo side bwkhak khe chwng kiphilwi phaikha. Hwnkhe chini je campaign khainai ani rok jotono chwng sak katiwi je jani jani manmani phaikha. Baksa ba jani jani bike tongmani abo twi phai mankha, baksa ba gari kai phaikha. Phiya kisu bike tara hora o chini je leaders tongnai rok, chini workers tongnai rok bike rok twi maliya. Hwnkhe chwng ulo sai mankha, chwng jokhon tei aroni nongkhorwi phaiwi chwng ulo khnakha chini charta bike bokhokjak kha je Sithagur kami o. Abo hwnkhe time 2 hoite 2:30 rok wngkha na. Aboni yagulo chwng chini campaign yakarwi chwng chini onyo bwkhak chwng phaikha sak samlaiwi. Hwnkhe kisu somoini pore hwnkhe chwng khnakha haino hai je tini je campaign khaimani ani je kormi, workers, leaders rokno chwng mai khopsa chalaina hwnwi ani nogo no Biswara Sodar kami je jagao ang campaign chengkha, aro je ani kormi rok ani logi bo tongo, tei chini je bwrwi bodol borok bo tongo, borok mamui songlai tongmani. Hwnkhe mamui songlai tongma jaga bo borok phaiwi 3ta ba 3:30 rok wngano, a jora phaiwi borok ani nogo bo borok phai attack khai paikha. Mamui songnai rokno bo sikri sokro khai paikha. Ani nok rogo borok attack khaikha, hadul khitarkha. Nogo janala swkagwi hapnani naikha, nogo hadul khitarkha. Hwnkhe je mamui songjak je tongma rok, aborokno borok bebakno mai je songjak tongma rok borok Thaisingo Tipra Motha borok phaini candidate nogo aro je twi ni drum tongma rok bebak bokhok lang thangbaikha. Hwnkhe ani je nogo tongnai rok, mamui song tongnai rok tei ani logi song borok kiri koro khaiwi nogo habwi doga sowi tonglaikha. Hwnkhe o borok rok je tabuk ani campaign ni logi thanai rok je aro gari khungsa borok bathakjak, a gari hwnkhe TR01 J 0585. Aro gari khungsa bathakjak. A gari no borok swbai sukhrup khaikha. Tai aboni sathe sathe aro khungsa bike tongo, abono borok bike no swbaikha. Hwnkhe omo hai situation wngkha. Hwnkhe abono ani logi tai ani nogo je mamui song tongnai je borokno kormi rokno chana hwnwi je mamui songwi ready khaijak, borok kok kiri korok khaiwi ma tongkha. Hwnkhe ani logi ni no borok kuno mote police rok ano nogo jora borok security rwui par khaiwi sokpaikha. Hwnkhe aro je mamui songwi tongnai ani je kormi rok borok bo kiri korok khaiwi borokno police bai khe Takarjala jora thangwi borokno tonwi rikha. Hwnkhe obono ani tinini je gotona, obo belai khe nindoniyo, belai khe selengma singcha. Aroni thani prior permission najak, police information rijak, tini sufficient security deploy khaijak, logi o ani campaign ni logi o OC bo tongo. Hai phano se tini mothani kisu duskritikari borok o je security no maniyawi, ain maniyawi borok omo hai khe je attack khaimani, abono ang sak sak bektigoto ang 12 Takarjala ni candidate hisabe aboni belai khe selengo, belai khe ninda khaio. Tamoni bagwi himale o democratic country o jotonino odhikar tongo, jani jani muchungmani rajniti khainani, campaign khainani, door to door campaign khainani, prochar khainani jotoni odhikar tongo. Phiya tini omo hai khe chini uporwi je attack, abo chwng kunu din mani nai maya. Haini bagwi ang o issue no twiwi ang logi logi no tini aro Jampuijala returning officer ni thani written complaint rwkha. Ang jeta sinimani, tai ani je leaders rok logi tongnai rok borok je sinimani, bongni mungwi 15 jona ni mungwi FIR khaijakha. Hwnkhe abono ang obono koinai chini RO tai jeta aingoto babe jeta tongmani, election je conduct rule o tongmani mote je o duskriti rokno dakti dakti romwi saja rwna wngthung, tai ani kormi rokni je bike bokhokjakmani tai gari bokhokjakmani oboni dakti dakti action nana wngthung, tai ani nogo je attack wngmani oboni je borok attack khaikha boni uporwi kora action nana wngthung. Bahai khe saimankha borok, Tipra Mothani borok thangwi nokha? Tipra Mothani hinwi saimanmani hwnkhe chwng sini tongo a bororokno, borok Tipra Mothani samung tang tongo. Ani je logi tongnai kormi, tai ani je leaders tongnai rok ani logi o, tabuk chini Nirmal Babu, tai chini Mongol Singh, borok bo kaham kheno sini o borok Tipra Mothani samung tang tongo. Obo hai kunu mungsa swk proof eba mangpili rok tole tong patimungno kitingwi aborok mankha hwnkhe chini koktwma thumnai rok teibo koktwma swnamnani sepsap rok subida rok wngkha. Abo to jeta gari bokhokjakmani tai bike bokhokjakmani aboni footage rok tongo chini yago. Acha, thanani police khe tamo sa, OC khe, no FIR khaimani yagulo tamo sa? Aro no ang phone khai saka, borok immediate action na hinwi bo sao. Tabuk borok bahai khe boktwi action na, abo bongni kwrwi sai mannai. Jodi no omo thik thik moto action na jai chwng teibo high level o obono tlang thanai.